Annyeonghaseyo my chingu. Hello my friend. Welcome to my YouTube channel. I am a Burundian mom in Korea. Join me as I cook and share Korean culture from my kitchen in Korea to you. Nizere ko mumeze neza mwese aho muherereye na twebwe ngaha muri Korea tumeze neza. Uno musi nabateguriye shabu shabu. Reka turabire hamwe ukuntu ushobora gutegura shabu shabu uri muri wawe. Shabu shabu rero igizwe n'inyama hamwe n'imboga. Rero imboga nyamukuru ni iryo shu riba rikase, rya shu rirerire baryita ngo ni Chinese cabbage. Niryo ukoresha, ugakoresha n'inyama. Inyama nazo ziba zikase uko nyene, uzigura uko nyene zikase duto duto. Urafata rero za nyama zawe ukazigereka kuri rya shu, ukongera ukagerekako n'iyindi shu, ugaheza ugakata. Ushaka kunyarutsa ushobora kubigira rimwe ugakatira rimwe, ariko jewe nakoresheje ubwo buryo bwo kuza ndagerekeranya zibiri. Hanyuma rero uhejeje uraheza ugashiramo za mboga zindi dufise. Jewe imboga nashoboye gukoresha nizo onye mubona, ariko ushobora gushiramo imboga zose z'ubwoko bwose zihari ngaha muri Korea, zirajana na shabu shabu. Nta bintu byo gukata birebire biba bikenewe muri shabu shabu, uzishiramo uko nyene. Umva n'ibintu biba binyaruka, n'ibintu bitagorana namba. Wejeje gushiramo za mboga zawe uraheza ugasukamo amazi ashika aho izo mboga zawe ziba zishika. Uca ufundikira ukabanza ukabireka bikabira gatonyi. Mu minota 15 izo mfungwa ziba zihiye. Jewe naciye ndazifundikira ndazireka zirabanza zirabira gatonyi. Kubera ko rero je ntari mfise irya bouillon, mfise utwo tu bouillon. Mwebwe munkurikirana ama video yanje utwo tu bouillon muraza kutumenya, tuba dukoze uko nyene, tumeze nk'utunini ndadushiramo uko nyene. Jewe naciye nshiramo bouillon bimaze kubira gatoyi, ariko iyo usanzwe ufise irya bouillon isanzwe, ibintu by'amazi ucubireka ugashiramo bouillon yiwawe. Jewe nta munyu nashizemo, naciye nkoresha soy sauce, nongera nkoresha fish sauce, cenongeramo utwo mushroom nadushizemo bwa nyuma, kubera ko utwo mushroom turasha n'ingoga, nadushizemo nk'iminota umwe bwa nyuma. Hanyuma ishabu shabu rero yacu murabona irahiye, nuko ibo isa irabereye ijisho no kuriraba. Ushobora kuyirisha umuceri canke ukayifungura uko nyene irikwiye. Rero iyo shabu shabu yacu tubwe twayirishije umuceri, abandi bayifungura uko nyene. Umuntu wese ukavyumva niko yabigize. Shabu shabu yo misanzu iryoha, hari abantu benshi bako barayifungura kubera uko kuntu usanga ijamo ibintu bitandukanye. Shabu shabu iryoha ari nyene nyinshi, ari hot pot nyinshi rero, kandi biryoshe kwifungura ikiri igishushe. Rero ni byiza yuko umuntu aje kwitegura aca yifungura ubwo nyene. Y'amazi rero ya shabu shabu, kubera ukuntu uba washizemo amazi menshi, jewe sinasheshe, ahubwo naciye ndashiramo ama noodles. Amaramyone nakoresheje nayo onye, ariko ushobora gushiramo ama noodles y'ubwoko butandukanye. Jewe izo nizo nari mfise, nizo nakoresheje. Mu isanzu rero izo ramyone ntiziteba, zozo nazo nyene n'iminota 4. Iyi shabu shabu rero mu isanzu ikomoka mu Buyapani, mugabo abaziatike barayikunda, aba Chinese bafise uko babiteka, naho n'abayapani bakunda guca bashiramo tofu, ariko abakoreya nabonye badakunda gushiramo tofu. Hanyuma izo nudo zacu nazo zihiye, twaciye dushiramo umuceri. Iyi shabu shabu rero iraryoshe cane mu gihe cyo muri winter, kubera habakanye. Natwe winter iriko iregereza, ubu haratanguye gukanya muri Korea. Rero uri ngaha muri Korea vraiment wibereye muhira muri weekend, ata stress ufise abashitsi canke mu muryango muramwicaye, ni agahopa koroshe gutegura kandi karyoshe kagishushe, kakanashusha umubiri
mu gihe c'imvura. Ukaba rero utari ngaha muri Korea nawe ushobora gusubiramwo ivyo bifungurwa, urabona ko vyoroshe, ibintu byose ahantu hose nibaza ko bihari. Izo nyama naho nk'ahantu herereye mudashobora kuba muzifise zikase, ni inyama zisanzwe izo arizo zose ushobora gukata mu bwo buryo, zikaba ari utunyama dutoyi cane duca dufungurwa ubwo nyene. Mu bisanzwe aba-Korea canke abayapani surtout n'aba Chinese nabonye izo nyama zubashishamo ubwa nyuma bivanye n'ukuntu baba bakunda inyama zitetse ugutandukanye, bakoza amazi ashushe gusa cafungura. Murabona rero ko naciye nongeramo umuceri kugira ngo agasosi ntage na kamwe gahera. Umuceri rero naciye ndawuvanga n'agasosi kari gasigaye, hanyuma ncengatiramwo utugimu. Abana barabikunze cyane ivyo bintu, kandi urabona ko ari ibintu vyoroshe ushobora kwisubiriramo uri muhira iwawe waronse abashitsi, emwe bazogenda baragushimira. Rero mwakoze cyane gusubira gukurikirana ino video, muzogende mukore ino shabu muri iki gihe c'imbeho ngaha muri Korea, muzoheza mumbarire ukuntu bimeze. Mwakoze, mugira ibihe vyiza, bye.